Qeqertarsuarmi najukkami ataatsimiititaliamut qinerseqqammerput. Najukkami ataatsimiititaliaq qanoq atorneqartarnersoq sumullu iluaqutaasarnersoq paasiniaaffigaara. Tassani oqaloqatigaara sullissivinni pisortaq Benedikte Mølgaard. Najukkami ataatsimiititaliaq tassaavoq illoqarfik, soorlu qulaani isigalugu innuttaasut siammasissumik isigalugit. Sumiuna nammineq najukkami ataatsimiititaliap isaannik suliniutissat. Innuttaasut atugarisaata aammalu suliassaqatigiinnerisa iliuuseqarfiginissaannut tunngassuteqartoq. Imaanngitsoq uku eqimatta kisiisa pillugit. Kisiannili siammasissumik meeqqaniit utoqqarnut tunngassuteqartunik suliniuteqartussaq. Uani najukkami ataatsimiititaliami aamma namminneerlutik siammasissumik taamatut suliniuteqarnermi saniatigut aamma eqimattakkaat soorlu assersuutigiinnarlugu utoqqaanut tunngassuteqartut. Qanoq ukua peqataaffigalugillu suleqataaffiginiaraat. Aamma soorlu meeqqanut tunngassuteqartut eqimattat. Qanoq ukua namminneq ataatsimiititaliaq isumaga naapertorlugu. Qanoq ukua suleqataaffiginiaraat. Aammalu taamatut eqimattatnik sullissinerup saniatigut tamarmik ataatsimoorfiusinnaasumik innuttaasut tamarmik soorlu kulturikkut pikialaartitsinermi tamarmik innuttaasut siammasissumik sullinneqarlutik. Tassa uani najukkami ataatsimiititaliami pilersitsinermi iluaqutissartaqartorujussuuvoq innuttaasut eqqarsaatigalugit. Pissutigalugu siornatigut qulaaninngaanniit suna tamarmi aalajangerneqartarpoq. Eqqarsaatigissagaanni kommunalbestyrelsiminngaanniit. Massakkut kommunalbestyrelsip soorlu aalajangiinissaq illoqarfimmut tunngassuteqartoq pitinnagu. Taava najukkami ataatsimiititaliaq tusarniaaffigineqaqqaassooq manna illoqarfik pillugu aalajangiisussaqartillugu. Taamaalilluni najukkami ataatsimiititaliaq periarfissaqalissooq innuttaasut sinniisaattut, innuttaasunik ataatsimiititsineq, isummani tusarniaaneq. Imaattussaavoq aamma najukkami ataatsimiititaliaq nammineq innuttaasunut tikillugit sulisartussaalluni oqaluuseriassanik tigusaqarnissaq utaqqiinnarnagu. Najukkami ataatsimiititaliamut ilaasortatut qinigaanikoq Aqissiaq Simpson paasiniaaffigaara qineqqusaarami suut tunngavilersuutigisimanerai aammalu suut pingaarnertut anguniagassarinerai. Innuttaasut peqatigiiffiit taavalu timersoqatigiiffiit assigisaalu qanimut suleqatigineqarnissaat pinaveersaartitsinermi. Taavalu nukiit, pikkoriffiit, piginnaasat, pioreersut, illoqarfiup iluani atorneqarnissaat, soorlu assersuutigalugu pikkoriffeqarsimagit arlaatigut maani atorluaqqinneqarnissaat siulliullutik imatut tikisitseqattaarnerninngaanniit. Uanga nammineq anguniarpara timersortarfimmi meeqqanut sammisaqartitsineq arlallit soorlu weekendini ilaqutariilluni ornineqartarsinnaasoq, weekendini ammassaleernissaq arfininngornermi taavalu illoqarfinni allani misilittakkat maanga aamma eqqunneqarnissaat iluatsilluarsimasut taavalu timersortarfimmi siulersuisoqalernissaa aamma anguniarpara amigaataammat taakku siullertut uanga pingasut sulissutiginiarpakka. Assut qilanaarisimavarput najukkami ataatsimiititaliap pilersinneqarnissaa aammalu qanimut suleqatiginissaa. Pissutigalugu najukkami ataatsimiititaliap nammineq sulinermi saniatigut maani suliassaqarfik timitarnilu. Tassannga allatseqartussaavoq timitarnimilu suliniutaareersut pilersaarutaareersullu saniatigut najukkami ataatsimiititaliaq pilersaarutiminik sammisassanik assigiinngitsunik suliniutiminik suliaqarnerisa saniatigut suleqatigiittussaaginnarpoq qanimut. Saqqummersitsinermut immikkorluinnaq ittumut tikilluangaaritsi. Taseralimmi saqqummersitsinerup immikkuullarinneranut pissutaavoq qulliit 25 missaanniittut assigiinngiiaartunik qalipaasersorlutik ikumatinneqartut qullilerisumit eqqumiitsuliortumiillu Naleraq Eugeniusimit saqqummersinneqarmata. Misigissutsiaat nipilersuut malillugu misigisassanngorlugu. Kisianni aamma ini Taseralik allatut isikkoqalersillugu. Taamaammat soorlu ukua qullersuit isiginngikkaluarlugit kisianni ini tamaat isiginiarneqarsinnaavoq. Taavalu allatulaaq inituinnaanngitsoq isigalugu kisianni soorlu ukua qalipaatit allanngorartut malillugit misigisaqalaarluni. Saqqummersitavut tassaanngillat qullersuit. Eqqumiitsuliortulli qullersuit atorlugit qalipaasersuinera misigissutsinillu pilersitsinera saqqummersipparput. Nipilersukkat assigiinngiiaartut nipaat malittaralugillusooq qulliit ikumatinneqartut Naleraq Eugeniusip suleqatigisartagaanit Hans Ole Amundsenimit nipitalersorneqarsimapput. Aamma malugisimassavarsi nipilersuuteqarnerata misigissuseq misigisarsi sakkortusigaa imaluunniit allanngortikkaa. Nipilersuut maleqqissaarlugu programmererniarsarisarpakka. Kisianni aamma qulliit ikittaarnerat ingasappallaalinnginnissaq aamma taanna sianigisarpara. Ila uku isersimasut erloqinartorsuarmik misigisaqannginnissamut kisianni nuannersumik. Qaamanertulli nipilersuut misigissutsinik aalajangersimasunik ersersitsisinnaavoq. Allaat misigissutsinut misigeqqusanut saatissinnaalluta. Piumaguma ikittaarterujussuarlugit qullilerisinnaasaarpunga assigiinngitsut. Kisianni una nipilersuut maannakkut tusaasarput. Taamaappallaannginnami ila tusarnerami taavalu tusaajuminarluni taama taakkununnga tulluarsarlugu qulliliarput. Saqqummersitat imaluunniit oqaraanni ikumasuliat tallimanngormat kingullermi ammaanersiorneqarput. Naleraq Eugeniusip aanaava aataavalu najuupput. Aanaavalu Helga oqaaseqatsiarpoq. Tulluusimaaqaagut aataalu taamatut kusanartigisumik saqqummersitsisinnaagavit, suli uanga utoqqanngoraluarluta angumerigatsigit taamatut saqqummersitsisinnaanerit assut nuannaarpugut. Naleraq Eugenius isiginnaagassianut qullilerinermi ilinniagaqarsimasuuvoq, qullilerisarnerullu saniatigut allanik suliaqartarluni namminersortutut sulisarpoq. Taakkua isigigaanni qullileriniinnaanngitsoq taava, ja, suliassaqangaatsiarpoq. Ja, naammattorsuarnik suliassaqarpunga. Eqqumiitsuliornerup aamma kulturilerinermik taaneqartartup inuussutissarsiutaasinnaanera Naleqqap piviusunngortippaa. Eqqumiitsuliornerup inuussutissarsiutitut isigineqartarnerata killeqarnera malugisaraa allataani aamma takusarpara. Tamannali aporfiginagu ingerlarsorpoq, allaat maanna eqqumiitsuliornermik pinnguartitsinermillu ingerlatsisut peqatigiiffianni siulittaasuulluni. Kisianni aamma nammineq pilersitserusunneq taanna aamma pigigakku. Taamaammat soorlu isiginnaagassiorneq, imaluunniit saqqummersitsineq, qullilerineq, allallu suliassarpassuit tigooraartarpakka. Nunattalu ukiumi sivisuumi taartarnera atorluarlugu pilersikkusutaminik takorluugaqarnerarpoq. Soorlu nalunngilarput aasakkuutillugu ila qaamasuaannarpoq, taarsinngisaannangajappugut. Taanna qullilerisuulluni nuannerpallaarneq ajorpoq. Kisianni ukiortarpugut aamma sivisoorujussuarmik, taava taartarluta sivisoorujussuarmik. Taava ilaannikkut isigisinnaasarakkit soorlu qanoq atorluarneqarsinnaanersoq pinngortitarput. Qanoq sakkortutigisumik ila qaammartarnersoq. Taavalu ukua inissiarsuit imaqanngitsut aamma taakkua allatut isikkoqalertinnissaat eqqarsaatigisarpakka. Maannali ukiorluni taartalereermat Taseralimmi takuneqarsinnaasunik Naleraq saqqummersitaqarluni aallarniuteqarpoq. Piumagaanni eqqissilluni issiarujoortoqarsinnaavoq misigissutsit pilersinneqartut malugalugit. Aamma qullersuaqarnera silataanit kusanartuliatut takuneqarsinnaavoq, ingammillu taartalernerani allannguutaanera malugissagunarparput. Illorsuaq immini eqqumiitsuliatut isikkoqalissaaq. Isumaqarpunga taanna una misigerusukkaanni, takorusukkaanni taarsinerani aatsaat maanngarluni pitsaanerpaasoq. Pinngitsoorsinnaanngilarput nerisaqarniarutta soorlu nunatta pisaatitaani umiatsiaaq pinngitsoorsinnaanngilarput. Aamma nipisanniarnermi pinngitsoorsinnaanngilarput. Aalasaatigaat massakkut atortorissaariartorput umiatsiaaqakullassuit atortalerpaat atortorissaartut. Aamma atortui akitsuunngilluaasarput soorlu. Ullumikkut 107 sakkukippallaarput tamakkunani. Sila allanngorartorsuutillugu sukkasuumik tikipallassinnaasariaqarput. Aammali aserullattaartuartarput. Taamaammat isumannaatsimi angallateqassagunik. Tassami 100.000 ullumikkut umiatsiaaqamilluunniit angallateqarniaraanni suuppat suunngillat. Tamanna 100.000-iuteqanngikkaanni umiatsiaartaarsinnaanngillat iluamik atortorissumik. Qaleralikkunnut soorlu saarullinut bundgarnersuunut tamanut nipisanniarnermut aningaasarpaaluppassuit aamma inuiaqatigiinnut isertitsineqartarput taakku nuunatigut. Qanoq pitsanngorsarneqarsinnaappat umiatsiaararsortut atugaat siunissami taanna inooriaaseq umiatsiaararsornermi inuuniuteqarneq piniartutut inuuniuteqarneq ataannassarpa? Tassami kulturitta ilagimmagit nerisagut aamma taakku nuunatigut aatsaat pissarsiarisarpagut. Tikaagulliuppata, qilalugaappata, aaviuppata, puusaappata. Angallatut naamik isumalluutigineqarsinnaanngillat allat anginerit. Umiatsiaaqqat kisianni. Tassa kulturitsinnut ilanngussimapput. Taavalu akissaqartariaqarput aamma taakku sullinneqarlutillu politikerinik. Oqareerpunga politikertagut upissullugit. Maani illoqarfinni ajornarpallaarneq ajorpoq kisianni tuniniaavissaaraluagut aamma piniaqatigisarpagut. Qeqerfimminni uagutsitorluinnarli piniarsinnaasarput. Tunitsiviginiagassaraluagut akilinnit soorlu tuttukkunni. Ataqatigiissaarneqarniarli nunatta pisaatitaa atorluarneqassaappata ataqatigiissarneqarpata pilersoqatigissaagut. Aaqqissuussisoqarniarli illoqarfiit kisiisa pinnagit aamma nunaqarfittatta tunniussinnaasaat aamma atorluartariaqarpagut. Ajornaqaaq. Ullumikkutut ingerlaannartoqarsinnaanngilaq. Ullumikkummi soorlu kapisilinniarutta tunitsivissaraluagut piniaqatigaagut. Aaffarmi tuttunniarutta tunitsivissaraluagut piniaqatigaagut. Timmiarniarutta Qeqerfimminni piniartut. Oqartaraluarput killilersuisut tallimaaginnassaatit saniatigullu appanik soorlu assersuutigiinnarlugu. Nakkutigineqanngillat. Tallimat immaqa quleriaatinngorlugit ilaanni imarikkaangat avataa tikiussasoq. Taama pisoqartillugu. Naa. Nakkutiginnissinnaasoqanngilaq naamik. Assersuutigiinnarlugu tuttoqarfissuagut massakkut ukiumi firehjulinik snescooterinnillu angallaffigilerpat. Nujuartat uumasut tuttut. Anigunniapiloq nunarput orpippassuaqarfiunngimmat naasui apputtaarmagit toqusarlutillu aputit ataaniittut imaanna saqqummersitassaanni ilungersuleruttorfiini tamakkuninnga akornusersorneqartariaqanngikkaluaq eqqissisimatittariaqaraluarpagut. Iluamik kinguaassagut aamma pissaqassappata. Uparuasariaqartaraluarpugut nipitunerusumik. Taava silagitsigit sila allanngunnginnerani soraajaassooq qaqqammajuk angalaarusoqaanga nunamut. Torrallaavillugu sianerputit. Rita Ottosen 55-inik ukiulik, 52-inik ukioqarluni uumamigut paterilertinnini uniffiginagu timersortarnini unikaallakkaluartoq. Sila atoruminartillugu aamma qaseqqavallaarsimanngikkaangama halv time missaa qummut taava aamma taamatut utimut. Taava taanna oqigilerakku. Qorlortunnguakkoorlunga uteriartortalernikuuvunga maannakkut. Qaqortumi qaqqaq Saqqaarsik 384 meterit missaanik portussusilik. Arfininngormat aamma tappikanikkit avanningaatsiartoq tappa. Qaqiartortuartarpaa. Ukioq mannalu 114-eriarlugu qaqigaa ilagaarput. Qummukaleraangama ujaqqamik tigusisarama. Inussuuteqarama tappikani immertakkanni. Qummukaleraangama tigusisarpunga ataatsimi. Rita, tassa maannakkut sumut killippugut? Tassa Saqqaarsip immaqa oqaatsit affaat affangajaani. Qeqqa tikingajalereerparput. Aqutamiaq nuanneqaaq. Takusinnaavarput qaqortoq aakassa. Ja. Suli pukkippoq. Takanna aputeqannginnami qulaat aputeqarneruvoq. Issakkinni maanna ukallu takeqattaartarpakka qulaanilu. Neriusuugut tappikani takussallugu kallimik. Ja, ilumut. Yes, arpasuugut. Torrak. Ja. Ataaseq issa. Qorlortunnguakka ammukalerlugit. Allaanngitsoq maligeqqusaartoq uteqattaarfigerujoq aqarlugu, aqarlugu inequnangaarmat. Sermiitigisut tummarlugu piiminarpoq. Ups. Tassa qaqigaangama uunga qaqeqqaartarpunga. Ii! Ii, taali. Nuann. Tassa qaqivutit. Tassa qaqivunga. Nalinginnaasumik. Aamma ikani qivitseeraaterput ornissavarput. Okay. Inuusuliakka qivitseeqqanik ateqartippakka. Maanna isiginnaalaariarlugu assileeqqaarlungalu. Tassa Saqqaarsip qaqivarput. Qivitseeq ataatsimik ilaqqilerpoq. Sådan. Rita, taanna sunaava? Tassa qummukaraangama ujaqqamik nassartarama inuusuliaq tassa. Kisianni ateqartippara qivitseeqqanut ateqarpoq. Qivitseeq orniinnaavittarpakka. Ja. Allaqqavoq piumassuseq nukiuvoq. Taava ila inuk kajungersitsirusullunga taama oqariartuuteqarpunga. Taava uummatinnut ajutoornikuugama uuma asallugu. Taava ukiut manna siunertariakku 100-riarlunga qaqissallugu. Taava kaammattoorneqariarama ilinniartunnguummat piumanngitsoq qummut. Atorluarpalittaraanga uanga aqqutigalunga. Taava taamaasilluta ikkussigatta orninneqartarsimavoq aamma. Neriuppunga inunnik kimulluunniit kajungersertitsilersassasoq. Nunamut angalalluni peqqinnaqimmat nuannertaqimmallu. Rita timersornermik unammissuseqartillugu tunuarsimaarneq ajorpoq. Ataasiaannarnanilu maratonnernermi peqataasarpoq. Tamaani aamma kigutaarneqartarpoq taamani. Uumammigullu batterilertinnermi kingorna unamminermi peqataasinnaajunnaarnikuuvoq. Soorunami siullermik annernarpoq nuanninngilaq. Qanoq perusut kisiat timi aamma allat iliortut. Kisianni soorunami piffissangatigut atornikuuara, akueriniarsarinikuuara sivisuttajaa atorlugu. Ajunngi naammaginalernikuuara nuannersumik aqqusaagaqarnikooqaanga. Tassa ajunngilaq misiginikuuakka. Suli ingerlataarama uanga nammineq ajunngilaq.